Peb cub mov tes cub li no. Peb Hmoob Thaib Hmoob Phab Mab ces cub cov tsu zoo. Peb nyob no ces peb muaj tej no yog peb yuav laj kaub Thaib ces peb cub li no. Neb yuav tsum muab txoj hlua rau thiaj tuaj. Peb tej nyuag chaw ua noj ua haus tes khib nyiab pawg pes lug, tej nyuag txee, tej nyuag thoob dej, tej nyuag chaw ntxuav twj ntxuav tais, tej nyuag tuj rau twj tais no. Txom txom nyem li no xwb os. Ob peb nyuag lub lauj kaub li no xwb. Txom nyem li no xwb. Es lam nyob lam noj li no los twb yog Vajtswv txoj koob hmoov kawg li thiaj li muaj li no. Es thaum yus tsis muaj lub neej zoo li no ces yus nim nyuaj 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 siab os. Lub neej hauv ntiaj teb tias tsis muaj chaw txaus siab li tab sis yog muaj li no ces kuj ua Vajtswv tsaug. Cov tim no yog pob kws. Cov tim no yog pob kws. Saib peb lub tsev. Kuv lub tsev ces zoo no xwb os, xov ntoo li no. Ces ob peb hnab pob kws li no ces yog pub npua. No ces yog peb li nplej. Tsis muaj chaw tsis muaj av ua txhab ces wb twb tsis tau ua txhab thiab. Khwv khwv ua tsis tau ces tsis tau ua es muab lub tsev ntawm qhov qab tsib taug xov ib nyuag chav tso nplej li no xwb os. Ua Vajtswv tsaug uas xyoo no yog tau cov sab pem no na, tau leej cov sab pem no, ho cov sab ntawm no ntawm no kiag npua qhov rooj no ces cov no yog cov tsaib no lawm, nplej qub nplej laus lawm. Ua Vajtswv tsaug, ua Vajtswv pub peb muaj noj muaj haus. Es kuv cov phooj ywg nej xav xav pom kuv lub neej ces kuv tsom li no rau nej saib os. Kuv tus me tub na, kuv tus me tub ntxawg ces yog tus no. Tig tuaj mas. Kuv tab tom yuav muab xa mus kawm ntawv no ces kuv nco nco heev li os. Kuv tej nyuag tsev taws, chaw ti tshaj plaws na. Kuv lub chaw na, kuv lub chaw ces tsev taws nyob no. Ces qhov no yog chaw rau pob kws ces rau txha kws, ces thoob tso tsawb nyob no. Ces kuv qhov tshav tiaj kuv qhov av ces ntawm qhov nyuag tuaj tuaj nyom ntawd rau pem pawg nyuag pob zeb ob daim fais pem los no. Ces no ces yog lub hoob naj da dej. No yog lub hoob naj da dej. Hoob naj da dej ces dog dog dig li no xwb. Ces ntawm lub hoob naj no rau sab nraum no ces kuv cog tshuaj. Kuv cog ib co tshuaj li no, nyuag txuj lom, nyuag koj liab, nyuag tej nyuag tshuaj qhov me ntsis li no. Na, lub neej no ces zoo no xwb os. Peb noj nqaij, Thaum twg lawv rov qab los lawv tseem yuav ua kev cai rau ntxiv tej yuav, peb yuav ua tsaug tej thiab ho koj tsis ua ces lawv hais tias twb qau lawv thiab. Twb tshuav lawv ne, twb tshuav, no ntej, twb tshuav twb mus thiab, tab sis kuj yeej yog li ntawd xwb thiab, yeej tsis pom qab sab laj li, nyuam qhuav no yog lawm xwb los yuav ua hauj lwm teb chaws li ko thiab ces ntshe tsis pub leg tej no thiab lauj. Tej tus ces ua tu siab tag, kom cov ntseeg tus twg tsis kam, kom tus twg kuj tsis xav kam. Yog mas. Ces ua ces nyob hais tias ho txawm xav mus yuav cov niag ua dab ces kav tsheej no thiab ces tej tus siab me ces cia li tu siab tias yog tsis pab yus mas thiaj li. Tsis muaj pab tes pab taw thiab tiag. Yog li ko los. Nqa kas. Yuav mus tiag tiag li lauj. Yuav tseg niam thiab txiv nyob ob leeg qhuav qhuav xwb lauj. Mus mloog lus na mog, rau siab kawm ntawv na. Mas tsis hlub koj na.